bras e bord ar mor e Pleskado. E Pleskad torchoù-mor bras. Ah, tu-mañ, tu a zu-mañ 'vez ket E vez kalz. Bon. Setu bremañ amañ da, da ganañ deomp, da Malag. Ya, da zigas a soñj da ver hini e c'hallen a zo amañ an abadennoù hon deus bet bevet er bloavezh 61 ouzhoc'h avat evit divenn hor bro, hor micher hag hor familhoù ez eus bet lakaet trouz a-raok hiziv. Louis ne soñje kredabl e c'hober petra eno un devezh a-raok. Me soñj e sklake kenañ ar c'hleier e-barzh e Kleder pa oa dimezet Marie ha Louis hag o c'hoar-gaer hag a zo amañ ivez marteze, Marie-Jo, François. Me me 'm eus c'hoant lâret deoc'h un devezh eo an noz, forzh penaos n'on ket n'on ket pedet on da friko. Ret eo bremañ lakaat o zreid ez int en daol, me a stag ar manikin da va c'hein, eo soñjal salv mont a ran da ramas labour a-benn warc'hoazh. Er pak tostañ d'ar gêr e oa er pakad artichaod, ha ma trofen marteze un dek manikinad an noz a-raok debriñ va c'hoan, war-dro eizh eur hanter pennader e vije skañv an dervezh mintin evit en gourbarc'had da war-lerc'h. Va c'hamarad a yoa prezidant ar poent-se a lavaras din warc'hoazh eo kevarc'had artichaod. Lakaat a manikin er goudor ha kea da vervel eus rendez-vous gant Patrick Cleder evit mont Da da Gervat, e-barzh en Lendangar e Gervat, e vezo lavaret deoc'h penaos e perc'hoc'h an nozvezh. Mare a c'houzoc'h da soñj an dervezh-se. Hag eno lavaret deomp, bon, bremañ e kit d'ar gêr, ha didud ar pep brasañ d'e an dud, a-benn pemp eur ar mintin, bezit e-barzh Sent-Martin, er pezh frete a zo da vezañ e Montroulez warc'hoazh, en noz. Setu an zour-mañ zo bet graet. Soñj ho poeziek, kredabl, ar sous-prefed zo bet remplaset gant ar peizant er vro. Al Le Born, hag a zo bet bec'h an da c'houde. Hag ar zour zo bet graet just diwar-benn just emgann Montroulez. Eus a Vro-Leon, Kerne, Gwened, tostaet Bretoned da glevet. Ar savet e Montroulez gant tud hardizh diwar ar maez. Ne felle mui d'ar beizanted poaniañ hep tamm gounid ebet, na kredeiñ promesoù Pariz, tromplus ha leun a drubardiz. Perak skuizhañ war ar vicher dindan an heol er parkeier? Pa chom frouezh-kaer an douaroù da vreinañ war bord an henchoù. Soñjal a rejont en nozvezh ober gant un emgann nevez ha diskouez sklaer hor galon n'eur gemer ker bras ar c'hanton. Hag eus pep kêr pep meuleuri war draktourien en o hiri e tiredas ur mor a dud e-touez ar strak hag an tabut. Stanket ar ruioù, stanket mat, gant mekanikoù an arat, lod a grogas hep mui dale, da, da dennañ mei eus ar pave. Leun a gounnar er vandenn all, poulzet gant ar speredoù fall. Ha mont war-eeun hep nec'hamant da glask paotr ar c'houarnamant. Evel skoet gant ar gurun, strafuilhet holl e-kreiz e hun, eus er zindan pleuet e hollved, e tilamas ar sous-prefed. Sklaset gant riv ar mintin yen, hanter-disket ar paour-kaezh den, war lost e roched dierc'hen. A grogas gant ur brezegenn. Daoust ha koulari o spered, Distroit d'al lezenn Bretoned. Petra soñjo an Aotrou Debré Pa ne vo keloù dizale? Ni n'omp ket chalet gant Debré, Drebiñ a ran hor bugale. Displegit 'ta da Rochereau emaomp e klask gwerzh d'an artichaut. Ar sous-prefed mut a chomas, padal blejal yud a reas. Pa wele unan eus ar vandenn, azezet brav war e dorchenn. Ha neuze dre... Ah, biv emañ. Tegal e benn an den dister, ne ouie mui petra d'ober. Spontet dirak ar baotred kran, e tilojas hep kalz a van. Ha neuze dre gêr Vontroulez oa gwelet gant e familh ur sous-prefed ijel e benn o klask skoazell an archerien. Er minister oa cholori, revulsi vras ha taol-ompi. Penaos an dud-se n'int ket fur oc'h ober zo prefektur. Debre brometas war an taol, hervez sevel marc'had e Kastell-Paol. Hag ar patriz ar patatez, 'vit lakaat peoc'h e Montroulez. Pa oa echu an abadenn hag an emgann war an dachenn, daou a gouezhas dindan o vav, met unan all a red atav. Diwall va vaot ha taol evezh, Te 'oa kastizet didruez, flastret dindan pouez al lezenn, touet eo bet kaout da grohenn. Torfed euzhus ha dizenor eo d'er peizant lakaat e reor war galon vras ur sous-prefed. Torfed gwashoc'h n'eus ket er bed.